nai. Tua, akisukha nute le adang dang jouse jong, jana sangpen kahin peuvin, jona, gal jona inei kahse uvin, lunglha louvin, gal inei jing uve ti hi ihet u ahi. Koihan gal nei pouve ti. Koihan gal um tapoi ti. Koihan gal um tapoi ti. Koihan gal um tapoi ti. Koihan PS. Koihan PS. Koihan gal nei tapouve ti. PS Haokip koihan. Eile gal inei vang. Gal inei vang. Kangpokpi ho khu Pathen helou hi vang. Kangpokpi khu Pathen helou hi vang. Pathen he hiu chu na. Le, Kangpokpi chu chutia hile, Pathen he gam ahin, Kukiland ahin. Jouse asat a, asungim hita chu. Gal hi kasubei tai ti chu la. Tunia Tracy kasasa kit chu. Gal hi um talou ahi. Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna uvin. Tuni 9 March 2025 ni a jong igamsung le inamsung dinmun chungchang ho neocha update hin bol kit u hitin. Tuni tile hen janhi ti ding ahitan, date 8 March 2025 a Amit Shah in thu ana peh dungjuiya chu nasatah a mipin kiphinna hung um ding ahilouleh igamsung inamsunga hi Meitei hon central government alheplhahna ho va kona hi Kuki chaten ichan ham khat gentheina hung kitoh ding, gal hung um kit ding ahi ti hi kinepna lentah kinei a, pan ana kila ahin, pan ilah jal uvin tuni chan geiya hi igamsung ehsan ho mong mong khatcha jong ana kichot lutsah lou ahin, rapist ho hin nasatah a central force ho ahin, central government ahin, nasatah a lhem uvin, amaho lhepna hi government nei khat ahi jeh uva chu nasatah a central government in jong ana pompeh a, hita chu nasatah a central force in guard ahin bol a, igamsung u hi tumvang ding ahin got u ahin, ahinla Kuki chate kilungtohna jal le Kuki chate tahchanu tahchapa ho jousen pan ilahna jal uvin, tuni a jong chu alungtup u amolso pouve ti ho hi mu ahin. Hijeh a chu tahchanu tahchapa tuni a panla ho jouse chungin kipah thu iga sei uvin ahi. Igamsung boi dan ho hi ivetna hile ikilungtoh lou dan u le imopohna ho ihet them lou jeh uva hiche tobang thilsoh ho hi hung um ji ahi ti hi tuni a pat a hi ihet diuvin kadeisah in, inam sepai ho tile hen VV hon jong nasatah a thusoh ahin bol uvin, Kuki chaten separate administration kithum hi central government in neipeh lou uva hile kagamsung uva hi free movement um thei lou ding ahi tia nasatah a gihna ana bol uvin, CoTU leader hon jong hita chu, separate administration kithum pen hi neipeh lou uva hile kagamsung uva Meitei rapist hon lamlhahna abol thei lou diu, free movement abol thei lou diu ahi tia jong thupehna ana nei u ahin, thupehna ana kinei jouva jong central force ho mangcha a tuni a chu passenger um hih jongle alamlhah ding dan ahilouleh central government thupeh ahita ahile tia hi amaho hin hiche pansatna a chu igamsung u hi tumvang ding ahin gouvin, ahinla eihon pan ilauvin, tahchanu tahchapa gam le nam ngailu hon nasatah a pan ilauvin, tahchanu ho jong tampi akitongkha e ti thu jong akimun, ihang thei mama jeng uvin, ihat thei mama jeng uvin, hiche bana jong chu amolem jong i um uve ti ho jong hi mu ahin, i lamkai, i nam sunga thusei ding hon gal aum tapoi ti jongle, tuni chan geiya hi Kuki chate a dingin i lungtup u i molso uva, zalen gam i mu tokah uva hi Kuki chate dingin gal akichai naipoi ti i lungthim uva i kikoi soh kei jeh uvin, Kuki chate tahchanu tahchapa ho chunga avel avelin kipah thu kahin sei kit in ahi. Tunia i houlimna diu ahile, mopohna nei hon i natoh diu kihet u hite ti ahin, i natoh diu i het lou jeh uva hiche tobang thilsoh hi hung um ahin, hiche chu ipi ham ti ho jong abanbana i hin sei diu ahin, tunia panla tahchapa Lalgouthang Singsit, aman eina molem san tauvin, i gam i nam a dinga panla ahin, a insung mi adalhah cheng, anu, apa, a u, anao, a insung mi jouse Pathen in lhamonna petan tin, muntina um na nam mite hon jong kahin geldoh jing uve ti ne, a insung mi adamlai sen jong i het diu ahin, Delhi a KSO lamkaina a jong nasatah in sunna ahung kineipi in, taona ho jong akinei in, i gam i nam masot theina dinga jong taona akinei in, candle lighting ho jong akibol in, aban le Kuki Inpi Meghalaya in jong tohgon nei a, hitima a chu candle lighting ho akinei kit in, muntina na nam mite hon kahin kithang-atpi uvin, na nam mite hon kahin ngaina mama uve ti hi tunia hi alhahna tobanga, hi muntina na nam mite umna jousen kahin nei uve ti hi i ga het thei diuva in sei u ahin, pasal hangsan i gam i nam a dinga kicholdo nahi tan, hijongle na nam mi ahing lai sen jong tuni chan geiya hi ka ngadih pouvin, kahin masot jing diu ahi ti jong hi avelin ahung kisei kit in ahi. Abana tuni i topic u ga lut leu hen, hichea i sei u mopohna nei hon i natoh diu kihet u hite ti pen hi ga sei leu hen. Ipi bola hiche i tohna, mopohna nei hon i tohna mun u ahilouleh i thunei dan ho i hetthem thei lou ham ti chungchang neocha ga sei leu hen. Amasapen a hi MLA ho mama ahi kit in. MLA ho hin separate administration kadei uve tia aphondoh kalval u hi adang imacha toh be ahilouva ahile toukhomna, seikhomna, i gam i nam a dinga pan alahna hi umlou ahin, tuni thilsoh ho bang hi i MLA neisun ho mipi thalhenga central government toh kihou dinga i lhendoh ho hin thu ana sei u henlang, hiche tobang hi um theilou ding ahi, ka gamsung uva hi free movement kiti mong mong um theilou ding ahi, ka gam mun Kuki chaten kadei u, kathum u, separate administration neipeh louva ahile ka gamsung uva hi free movement um thei ponte ti press ham khat, press release ham khat beh hi ana bol u henlang hile tunia hiche tobang gentheina i toh ho hi i toh lou diu ahin, chule SoO hon jong tunia VV ho thusei ho bang hi amahon ana sei u henlang pan ana la leu, ima hiche tobanga gentheina hahsatna ho hi umlou ding ahin, tunia hi i MLA ho ahin, SoO ho ahiuvin, gal aumpoi ti langa hi apang uvin, hiche bana chu i gam i nam in hibanga hahsat genthei athoh laiya gal aum tapoi tia, ahilouleh i MLA hon jong keihon katoh ding dol kakitoh jou tauvin, maban hi central government in vai ahin hop ding ahitai tia thipbeh a um jeh uva, hiche tobang gentheina i nam in atoh jing ahin, ipi jeh a SoO ho le MLA ho hi ngohna kibol ham iti ahile, tu le tu a Kuki chate dinga center toh kihou thei ahilouleh center toh talk nei pen chu ahi ahile, amani ahin, SOO ahin, ahilouleh MLA ho toh hin center government in kihouna kinei ahi jeh a chu adang se hi kithip ma ahin, ahinla tunia center toh talk nei pen hon hichi chan geiya pan la lou beh a, thip beh a aum jeh uva, i gam i nam in hahsatna, gentheina tampi ihin toh tou ahi ti jong hi akiseidoh nom in, tekahna a hichea hi i gam i nam ngailu lou chun hiche ho hi ahetthem lou ding ahin, i hetthem na diuvin atekahna khat ga bol leu hen. I cha i nao, i cha i nao ti leu hen, mi khenkhat cha neilou i um diu ahin, i nu i pa tiu te, i nu i pa ti teng le chun koima nu neilou, pa neilou ki um lou ding ahin, hijeh chun nu le pa in tekahna khat ga sei leu hen, nu i pa hi i umpi a, ahung dammo ahi jongle, ahing akoma i um ahile, i lungdam ahin, tunia hi amuna um ho ahilouleh Kuki land sunga um ho hin napo napo ve katina ahipoi. Gamdanga um hon jong ahung kipohnat ji dan le akithoh lel ji dan ho hi neokhat i ga hetthem na diuva atekahna ka ga bol ahin, nu le pa ahung dammo a, achate ho gamdanga i hung um a, i nu i pa in langa dammo veise hospital a ahung um tai ti ahile, ichan ham khat na hi i lungleng a, ahilouleh i lung agenthei dan hi amuna um ho sang sanga jong hi kigenthei jo ahin, hiche tobanga chu tunia jong hi amuna umlou hon jong nasatah a i gam i nam a dinga hi pohnatna akinei in, in lang thu ahung kihet teng le hin, amuna um ho sang sanga jong hi apolanga hon jong nasatah a ka pohnat u ahi. Alou thei louva apolanga ki um thu ahin, ahinla in lang ho vang hi akisumil poi, tunia pan la ho jouse jong na nam mite hon kahin taopi jing uve ti hi i hetthem na diuva i ga sei u ahin, hiche tobanga chu i nu i pa i ngailut ahile, gal a kona athu i het meimei a jong hi kipona mama ahin, tunia jong hi i gam i nam i ngailut jeh a chu i ati le i gam i nam hin jalenna akimu thei in, i ati le gam tum akimu thei dem ti a jong hi pan thei chana hi kipanga, sum le pai hi hen, tha le jung hi hen, ahilouleh lungthim hi jongle pan thei chana hi hung kipang ji a, i phat nei kom le hin nasatah a hung kipang ji ahi ti jong hi i hetthem diuva kahin sei ahin, MLA le SOO a um ho i nam sepai dinga kilhengdoh, i gam i nam a dinga sepai a kilhengdoh ho hin tunia hi i toh ding dol, i toh ding dol u ahilou vaile, Kuki sunga mopohna ding, mopohna nei a, mopohna kipe ho hin tunia i tohgon ho hi kivetchil thah kit u hitin, kivechen kit u hitin, ka toh ding dol ka toh u hinam, ka panmun u toh kitoh a vai ka hop u hinam ti hi gel leu hen i kihetdoh diu ahin, hijeh a chu ahithei chana hi SOO hi hen, MLA ho hi jongle central government hi kilhep lhah sah sah jeng ding ahi tapoi. Tunia hi central government hin eiho dinga phatchomna ima agel poi. Eiho le eihon eiho phatchomna ding i kigel joh diu ahi ti hi akiseidoh nomin, masanga patna ana kiphin tan, long ijat ham khat ana kijam tan, ahinla tuni chan geiya i nam sunga mipi thalhenga thusei ding MLA ahin, i nam vengbit dinga ana kipedoh ho, SOO noiya um ho, tunia hi central government kilhep lhah sah sah a, aphat tip chon chon ding ahi tapoi ti jong hi i het diuvin kahin seidoh nomin, KZC ahin, ITLF ahin, CoTU ahin, HTC ahin, Kuki Inpi ahin, adang dang ho ahiuvin. Amaho joh hin tunia hi pan nasatah in alauvin, mipi ahin lamkai uvin. Tuni chan geiya Kuki chate i pan theina pen u le, i pan jing theinau, i melma ei sanga tam hen lang hat jong le, tuni chan geiya Kuki chate dam le bitna i um theinau hi, hiche ho lamkaina jal a hi kihingdoh nalai ahi ti jong hi ka seidoh nom in, amaho panlahna jal a Pathen in tuni chan geiya hi Kuki chate ei venbit peh u ahi in, hijeh a chu ahithei chan a ka nam mite ho khang u hitin, tunia i gam i nam venbitna ding le i lungtup ho i molso theina diuva hi pan i lah khom soh kei diu angai tai ti hi ka seidoh nom in, tuni chan geiya Kuki hi nom lou jong tampi i um nalai uvin, Kuki dem jong tampi i um nalai uvin, hiche ho a hi kisuboi ding ahi tapoi. Tunia apom thei sese hi hoitah a i pankhom uva, hoitah a i hin bol uva, gam le mol hoitah a i hin nei uva, zalenna i hin nei teng u le, ahi nom lou ho jouse jong phat khat le i noi uva um thotho ding ahi. Hijeh a chu lungneo lou hel a Kuki chate hoitah a i pankhom diu ahi ti jong hi ka hin seidoh nom in, tunia Center Force hon akiphin ho, abolna ho jong hi i mu soh kei diu ahi in, deilou bol a i bol uva, ei panpi dan a um u jong le, nasatah a protest bol ho hihen, akiphin ho hihen, i gamsung vengbit dinga panla ho asugenthei dan u le avoh dan ho jong hi i vet na hile, i vo chang na mama jing ahi in. Hijeh a chu ahithei chan a, hiche ei nam sunga ahilou le ei sunga neocha cha kisuhboina, panla ho, jat chom chom ho hi nahsah ding ahipoi. Amaho jong phat khat le ahung kihetdoh niu um nante. Ahinla apom sese, tile hen Kuki pom sese beh hi hoitah a pangkhom u hitin, natong khom u hitin, panla khom soh kei u hitin, zalen gam hin mu leu hen, hiche ni teng le chun amaho jong hi anop ada a, eiho noiya hung kikhai thotho diu ahi ti hi i seidoh nom u ahi in, i mopoh nau i kihet uva, i mopohna ho hi hoitah a, eima mopohna cheh, kei hiche dinmun a hi ding kahi in, kei in hiche katoh ding dol hi, hiche pen hi ahi ti hi kihet u hitin tong soh kei leu hen, tunia i gentheina ho hi kinungtoh kit lou ding ahi ti hi ka seidoh nom in, tuni chan geiya i mopoh nau i kihet lou uva, i mopohna ho na i toh lou tokah uva hi i nampin gentheina athoh ding, achai ni teng le nangho chunga jong hung chu thotho ding ahi ti jong hi ka seidoh nom in, hijeh a chu i nam khat ahung bei a, ahilou le i nam chanpi khat ahung kisuhgenthei ahi jong le, pohnatna hi nei thei ta leu hen, tunia i gentheina ho hi hung kile vah ding ahitai ti jong hi ka seidoh nom in, adehset in VV ho ahi in, tunia i nam i gam sunga dinga panla a, i gam sunga i melma hung lut ding dodal a pang ho jouse avelin jana salam kahin bol kit in, hiche chan hi tunia update i hin bol thei ho ahi in, tuni seh seh ahipoi, jan hi seh seh ahipoi, akit teng jong le hiche sanga nasa jo a hi central government in eihin lhep a, i gam sung uva boina ho jong hi hung sang jon nalai ding ahi in, hijeh a chu Kuki chate ho hiche sanga hoijo le phajo a i kigot kit uva, lamlen tin hi hoitah a i tin uva, hoitah a pan i lah uva, ahithei chan a lamlen ho jong hi suhset thei ahi jong le i suhset diu ahi, central force ahung lut, ahung lut lou ngaipoi. Amaho lheplhah ahilou le central government lheplhah dinga hi i um diu ahi tapoi. Mipi hon jong tua hi pan i lah uva, central force umna hihen, state government umna ho jong hi ahithei chan a i gam sung uva i lahdoh na diu tohgon i nei phat u ahitai. Tunia i lahdoh lou uva, eiho government hoitah a form i kibol lou uva ahile chun, i nam sungin ahin thoh ding dan, i nam sung hung genthei ding dan ho hi i ga gel ahi jong le, pohnat aumin hijeh a chu kanam mite ho phat kilem petna hi state government umna hihen, central government hijongle tunia Kuki chaten ithum le ilungtup ho hi eipeh tokah uva, hiche ho jouse hi khah thei chan ikhah diuvin jong kanam mite ho kahin tem kit in ahi. Central government in vai ahin hop ma, galboi tila jong amahon buffer zone eihin sempeh uva, amaho vaihopna jal a gal nasatah a eihin sat u ahin, tua hi gal neokhat ahung thip tai ti ahile, amaho maman pan ahin lah kit uva, thu ahin peh kit uva, igam sunga hiche tobanga boina ahung um kit jong hi hoitah a gel leu hen. Ijakai hi center in policy agon a, igam sung nehdoh theina ding le igam sung uva kona sum le pai amu theina ding bou va hi vaihom politics ahin, hijeh a chu hiche politics ho hi ijo theina diuvin lungthim le tha le jung mangcha a Kuki chaten gal isat u angai tai ti chu achaina a kaga sei thei hintin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.